Bore da, gyfeillion. Dyma'r tro cyntaf i Eglwys Dewi Sant fentro i fyd y podlediadau. Er ni allwn bellach gwrdd i addoli'n gyhoeddus gyda'n gilydd ar y Sul, does dim yn ein hatal ni rhag addoli ar y cyd, ond mewn ffordd wahanol fel y gallwn, yng nghanol y pryder a'r ansicrwydd, ddwyn cysur a nerth, ie diddanwch o eiriau cyfarwydd y llyfr gweddi. Geiriau sydd wedi cynnal cenedlaethau o eglwyswyr ym mhob digwydd a damwain yn y byd ansicr hwn. Ydy, mae ein haddoliad cyhoeddus ar y Sul wedi dod i ben am y tro, ond mae'n gwasanaeth o fawl a diolch, o weddi ac ymbil yn parhau yr un fath. Mae'r eglwys yn fwy na'i gwasanaethau ar y Sul. Wrth wrando ar y gwasanaeth hwn, ga i ofyn i chi yn gyntaf wneud eich hunain yn gyffyrddus. Ymlaciwch, gwrandewch, ac ymunwch ar geiriau cyfarwydd. Dyma ein cyfle i gydaddoli ein Duw trwy Iesu Grist ein Harglwydd ac yn nerth yr Ysbryd Glân. Ysbryd yw Duw a rhaid i'w addolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo dros ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau a cheisio gan ein tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred, gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredyd ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau yn nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir a difeiriol, a drugarhao wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusau. A'n genau a fynega dy foliant. Duw, brysiau'n cynorthwyo. Arglwydd, prysura ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon, ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr Arglwydd. Moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Darlleniad o Salm 46. Duw sydd noddfa a nerth i ni, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Am hynny, nid ofnwn pe symudai y ddaear, a phetreiglid y mynyddoedd i ganol y môr. Er rhuo a therfysgu o'i ddyfroedd, er crynu o'r mynyddoedd gan ei ymchwydd ef. Y mae afon a ffrydiau a lawenhânt ddinas Duw, cysegr preswylfeydd y goruchaf. Duw sydd yn ei chanol, nid ysgog hi. Duw a'i chynorthwya yn fore iawn. Bendigedig fyddo Arglwydd yw Israel, canys efe ymwelodd ac a brynodd o'i bobl, ac a ddyrchafodd iachawdwriaeth nerthol i ni, yn nhŷ Dafydd ei wasanaethwr. Megis y dwedodd trwy enau ei sanctaidd broffwydi, y rhai oedd o ddechreuad y byd, yr anfonai ef i ni ymwared rhag ein gelynion, ac oddi wrth ddwylo pawb sy'n ein casáu. Yma wnai fe drugaredd a'n tadau, ac y cofiai sanctaidd gyfamod. Y llw a dyngodd efe wrth ein tad Abraham, sef bod iddo ganiatáu ni wedi ein hymwared oddi wrth ddwylo ein gelynion, allu ei wasanaethu ef yn ddiofn. Mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder ger ei bron ef, holl ddyddiau ein bywyd. A thithau fab a elwir yn broffwyd i'r goruchaf, canys ti a'i o flaen wyneb yr Arglwydd, i baratoi ei ffyrdd ef, ac i roddi gwybodaeth iachawdwriaeth i'w bobl ef, trwy fyddaiant o'u pechodau, oherwydd tiriondeb trugaredd ein Duw, trwy yr hon yr ymwelodd â ni godiad haul o'r uchelder, i roddi llewyrch i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch a chysgod angau, ac i gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon, ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o lythyr Paul at y Rufeiniaid. Pennod 8 yn dechrau ar adnod 37. Ond yn y pethau hyn i gyd yr ydym yn ennill buddugoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Yr oedd yn gwbl sicr na all nag angau nac einioes, nac angylion na thywysogaethau, na'r presennol na'r dyfodol, na grymusterau, nac uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a greuwyd, ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein Harglwydd. Iesu geidwad bendigedig, ffrind yr egwan a'r methedig, tyner odwyt a charedig, rhod y ras yn nerth i ni. Iesu buos gynt yn faban, yn y llety tlawd a niddan, brenin ef a daear weithian, dirion Arglwydd ydwyt ti. Iesu drosom buos farw, ar y croes bren creulon garw, dirfawr nerth ar aberth hwnnw, ag i'r byrth yn ef i ni. Iesu gwyddost ein meddyliau, ein thawenydd a'n gofidiau, rhod y ras i'n tywys ninnau i'th wirionedd sanctaidd di. Iesu da, bydd di'n arweinydd, hwyr a bore i ni baenydd, ac os daw tymhestlog dywydd, rhod y ras yn nerth i ni. Mae heddiw yn Sul y Fam, ac fel arfer yn rhan o'r gwasanaeth, dyn ni'n cyflwyno tuswau o flodau i blant yr ysgol Sul iddyn nhw eu rhoi i'w mamau. Golygfa hyfryd. Y blodau yn arwydd o ddiolch, yn arwydd o gariad, yn arwydd o addewid y gwanwyn. Ac yng nghanol yr holl gythrwfwl, mae'n bwysig i ni gymryd ysbaid, cofio'r mamau a diolch iddynt am eu holl waith ac yn aml iawn aberth, enwedig o dan amgylchiadau anos eithriadol sydd ohoni, a diolch i Dduw amdanynt. Dylen ni hefyd gofio pawb sydd yn gofalu am rhywun arall heddiw, ac yn arbennig y rhai sy'n gofalu am aelod o'r teulu yn eu cartrefi, y rhai sy'n gweithio mewn cartrefi preswyl a nyrsio, am bawb sy'n gweithio yn ysbytai ar hyd a lled y wlad, am yr holl feddygon, nyrsys a staff eraill, am yr ysgolion, yr athrawon a chynorthwywyr dosbarth, ac am bawb ym mhob rhan o gymdeithas sy'n cario beichiau trymion sydd dros y dyddiau diwethaf wedi trymhau. Mae gofal yn bwysig. Mae angen gofal arnom ni i gyd. Ac efallai dydyn ni ddim yn pwysleisio hynny'n ddigon. Mae'n rhywbeth dyn ni'n cymryd yn gyniataol ar y degau. Gofalu amdano ein hunain yw'r cam cyntaf i ofalu am eraill. Cofiwn am Iesu o bryd i'w gilydd. Roedd angen iddo yntau fynd ar ei ben ei hun i fan tawel, i weddio, i ddianc, i gymryd ysbaid, i gymuno â'i dad nefol, a dennill ei nerth cyn ail gychwyn ar ei waith. Prif thema Sul y Fam mewn gwirionedd yw gofal. Gofal mam, gofal tad, gofal ffrind, gofal plentyn, gofal cymydog, gofal gyfalwyr, gofal eglwys, gofal Duw. Dyn ni gyd yn rhan o gylchoedd bach, cylchoedd gofal, sy'n rhan o un rhwydwaith fawr, lle ei nod yw gofalu amdano ein gilydd, teulu, eglwys, cymuned, cyd-ddyn. Erbyn heddiw, mae'r ymadroddion ymbellhau cymdeithasol a hunan ynysu wedi dod yn rhan o'n bywydau beunyddiol. Nid yn unig er lles ein hunain, hunan ofal, ond hefyd er lles y rhai sydd o'n hamgylch, gofalu am eraill, enwedig y mwyaf bregus yn ein cymunedau. Mae'n bwysig i ni gofio, nid yw ymbellhau cymdeithasol a hunain ynysu yn golygu ein bod yn troi ein cefnau ar y byd ac ar ein gilydd, a chuddio mewn rhyw ogof ar ben mynydd heb gysylltu â neb. Yn yr oes sydd ohoni gyda'r teleffon, e-bost, neges testun ac amryw ffyrdd eraill o gadw mewn cysylltiad dros y we, mae'n bwysig i ni gofio eu defnyddio nhw oll, i siarad a sgwrsio, i rannu gofidiau, i sicrhau o dan amgylchiadau eithriadol nad oes neb, er yn ynysig, yn teimlo'n unig. Mae'r ffurf syml hyn yn ein galluogi ni gadw mewn cysylltiad yn gilydd a gofalu amdano ein gilydd yng nghanol sefyllfa anghyfarwydd iawn. Am y tro, y mae'r byd wedi newid. Bywyd arferol wedi troi'n anarferol. Am y tro, hynny yw. Ond mae llais gyfarwydd a chlust i wrando yn gallu gwneud byd o wahaniaeth i rhywun arall. Mae Sul y Fam hefyd yn ein atgoffa ni o'r eglwys fel mam, sydd trwy ei hanes hir a throellog wedi gweld ac wedi bod yn rhan o bob hawddfyd, pob cyfnod o dwf a dirwasgiad, pob adfyd, rhyfel, pla, trychineb, sydd wedi ymweld â'i phlant am bron i 2000 o flynyddoedd. Yr eglwys yw'r un cyson yng nghanol byd sydd o hyd yn newid. Ac felly, fe dybia i, mae ganddi dipyn o ddoethineb i'w rhannu â ni. Ac fel pob mam, mae ganddi lwyth o brofiad, er nad i ni, fel plant o bob oedran, yn barod i dderbyn hynny bob tro. Mae'r fam eglwys o hyd yn cyfeirio ni yn ôl i graig ansymudiadwy ein ffydd, sef Duw. Y Duw sy'n dal y bydysawd yng nghledr ei law. Y Duw sy'n dad ac yn fam, y Duw a welwn ni yn wyneb Iesu Grist, y Duw a brofwn trwy'r ysbryd glân ar waith yn ein calonnau ni. Y Duw sydd a'i ofal ohonom yn gyson ac yn barhaus ac yn ddi-ildio. Cofiwn am y ddelwedd a roddodd Iesu ni o Dduw fel giâr yn galw ac yn casglu ei chywion ynghyd. i'w hamgylchynu er mwyn iddynt gael llochesi o dan diogelwch a'i hadenydd cynnes a chryf. Mae'n ddarlun prydferth, mae'n ddarlun cysurus, mae'n ddarlun o natur ofal Duw ohonom ni a'i blant ef. Sant Paul yn ein darlleniad y bore yma ddywedodd yn ddiblewyn ar dafod, yr wyf yn gwbl sicr, meddai, na all nac angau, nac einioes, nac angylion na thywysogaethau, na'r presennol, na'r dyfodol, na grymusterau, nac uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a greuwyd, ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein Harglwydd. Ar adegau fel hyn, y mae'n bwysig i ni gofio, nid yw cariad Duw yn gollwng gafael ohonom ni, byth. Er i'r byd gael ei hysgwyd, er i'r dyfroedd rhuo a therfysgu, cofiwn fod Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Amen. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. A chyda'r ysbryd ithau. Gweddiwn. Arglwydd, trugarha wrthym. Crist, trugarha wrthym. Arglwydd, trugarha wrthym. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom. A chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder. A gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl. A bendithia dy etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines. A rho i'w chynghorwyr doethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau. Ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Duw, glanha ein calonnau. Ac adnewydda ysbryd uniawn o mewn. O Dad hollalluog, edrych ar dy deulu a'r eglwys, fel y gallwn ni, o'n hadfywio nerthu trwy dy ras, ddyfalbarhau yn ffordd yr iachawdwriaeth, a chael yno ti ein llawenydd a'n tangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Hollalluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, dydnabod sydd yn fywyd tragwyddol a thwasanaeth yn wir fraint. Amddiffyn i dy weision ym mhob rhyw berygl ac adfyd, fel y gallwn, gan ymddiried yn llwyr yn dy nodded di, dy wasanaethu'n ddiofn, trwy nerth Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Nefol Dad, a'n cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn i a'th gadarn allu, a chaniatâ na syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi eu lliwio wrth dy lywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn dolwg di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Amen. Gweddiwn dros holl eglwys Crist, a thros bawb yn ôl a'i hangen. Mae Pedr yn ei epistol cyntaf yn ein cynghori. Bwriwch eich holl bryder arno ef, oherwydd y mae gofal ganddo amdanoch. Mae eglwysi ynghyd Prydain ac Iwerddon wedi dynodi heddiw yn ddiwrnod o weddi a gweithredu, i alw ar Dduw am ei gymorth ac am y nerth i ni weithredu yn ôl ein gallu i ofalu amdano ein hunain ac eraill wrth i ni wynebu'r sefyllfa hon. Felly gweddiwn heddiw dros wledydd y byd, gan gynnwys ein cenedl ninnau, sydd wedi ei effeithio gan feirws Covid-19. Dros bawb mewn arweinyddiaeth, wrth iddynt wneud penderfyniadau ynglyn â chyfyngu ac atal ymlediad y feirws. Gweddïwn dros bawb sy'n gweithio myd iechyd a gofal yn y gymuned, enwedig y rhai, oherwydd eu gwaith, sy'n eu gosod nhw mewn risg. Gweddïwn dros bawb sy'n dioddef o'r feirws, eu teuluoedd a phawb sy'n gofalu amdanynt. Holl alluog Dduw, yr aeth dy fendigaid fab Iesu Grist oddi amgylch gan wneud daioni, ac iachau pob math o afiechyd a chlefyd ymhlith y bobl. Erfyniwn arnat barhau'r gwaith grasusol hwn yn ein plith, yn enwedig yn ysbytai ein gwlad, a chynorthwyaeth fendith bawb sy'n llafurio i atal dioddefaint ac i hyrwyddo bwriad dy gariad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ar Sul y Fam, gweddïwn dros fywyd y teulu, dros famau a phawb sy'n gofalu dros eraill. Enwedig yn ystod y cyfnod hwn a'r holl straen ychwanegol. Gweddïwn dros aelodau o'n teuluoedd ninnau, lle bynnag y bônt. Holl alluog a thrugarocaf Dduw, a'n dysgais trwy dy fab Iesu Grist i'th alw'n dad, a telygwn i ti fendithio pob teulu, fel y bo i rieni a phlant fyw ynghyd mewn cariad a chyd-ddeall, ac ym mhob peth i fyddhau i'th ewyllys sanctaidd, trwy'r un Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac mewn eiliad, cyflwynwn ein pryderon personol i'n tad nefol. O Dduw, a wyddost ein bod wedi ein gosod mewn cymaint o beryglon, fel na allwn, gan wendid ein natur, sefyll bob amser yn uniawn. Dyroen i'r cyfryw nerth a nodded ag yn cynnal ym mhob perygl, a'n tywys drwy bob temtasiwn, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Amen. Cynorthwya ni'n drugarog o Arglwydd, yn ein gweddïau hyn a'n herfyniau, a chyfarwydda ffordd dy weision at gael iachawdwriaeth dragwyddol, fel ym mhob digwydd a damwain yn y bywyd marwol hwn, yr amddiffynnir hwy byth trwy dy rysusaf gymorth parod, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Tangnefedd Duw sydd uwchlaw pob deall, a gadwo eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein harglwydd. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab, yr Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Amen.